guys, welcome back to again my YouTube channel. So pini a-video abangke prekjak asonsi nangpaklang ponpo. Athe prekjak mane lason hedi ho, lo kacharli ahin anat mate kachiniji aphan hedi lason abangsi nangpaklang ponpo pini abangke. So video skip kepi pen nanglangdunnon, chini ingtung duk pote. Athe non abangke di mane jo high secondary than de lake. High secondary thansi pachiniji alamthe. Neta phasang ko ke sonlo je high secondary pass det te kosonsi, kothek a-book si theji ma, mate kapak ko-an tong doji ma, laso stream along ke mate laso stream along ke mate laso stream along ke badi son kematha dodo, neta sa-o phere hik dodo hedi, sung unji ne mate joi unji ne be hedi, lasi sung sung un-e, joi ta joi un-e hedi, kejoi abangke, lasi kitab abang ta the kethe un-e he, lason kematha dodo mati di, ek kitab tong the-o pone mate ape ekdom bihek pone puson kematha dodo mati di. So non abangke laso aphuthaksi nangthanpo, lasi matha nangne nanglitum ta charlidun pamenon, lasi non abangke laso aphuthaksi nangthanpo, ko-an antong a-book ketheji ne, ko-an tong mane page ke-ongji ne hedi, laso aphuthak a-constant ko-an tong ke-ongji ne, so lasi laso aphuthaksi non nangthanpo, video skip kepi pen nanglangdun thornon, lasi chini ingtung duk pulote nanglitum ta, lasi phere nangne nanglitum ta de kadokave ta, so enjoy. Jongsi neli YouTube channel subscribe kelang pote subscribe tha please pen, lapen nang share pitha, un anke nanglitum akanghon nangpidun tha, neli han sitame ansose angsong sitame mate angdeng an kenedunji aphan je success dunji aphan, lasi nanglitum akanghon kadokave korte ingjir do-an sitame nangcherapdun tha, nangchetodun tha, lasi nit ta un anke nangbor-i pi ponpo kopima nangpaklangji aphan ke, lasi nanglitum ta nehan nangbor-idun nangji je neli ta kelang abang ave pute ke like nangpi abang ave pute neli ta bonai ingtungdedetpo, lasi nanglitum ta ko-an ma nangbor-i pidun tha, nanglitum nang support dun helo neli ta ansose angsong mate video belek belek sita kabonai sitame nening hangpo, lasi kadokave ta korte ingjir do-an sitame nangcherapdun tha. Neli sitame bang to han sitame bang channel sitame neli ta subscribe dunver, lasi lang ta langdun-o, lasi nanglitum ta lasonthot nehan sitame bang han ka-support asonthot sitame nehan sitame nang subscribe dun tha lapen nang support dun tha lapen ansose hirjume nangpidun tha nanglitum sitame neli han ta ansose je video ansose bonaiji, ning nangpahangji aphan ili iji aphan de kadokave korte ingjir do-an sitame, so choningrilo ning aklong pen. So non abangke ko thekthek ma kitab labang le langpon thurong ante de. So non abangke akitab le langpon lonang, ko-an tong kangteng ne, ko-an tong kethe ne, non nangliphan sitame nangpaklangpo, neli sitame phasang ko ke di kematha ri, ko-an tong akitab the-o pone, mate bihek pone, mate pak ko-an tong do pone, laso angdeng pass det te mate laso angdeng undun det te mate kamatha dodo, lasi non nangliphan ta matha jokplotpo je non pen advance nangpaklang ponpo nangphan non abangke, si matha nangnelo, non abang advance de di nangpaklang ponpo, lasi non nangpaklangji kitab abangke lake business communication. La abangke business communication lo first lo, mane jo English kitab pu abang lo ke business communication pulo, dak ke di job kehang application ketok koson ma mate letter ketok koson ma hedi lahai dopo dak abang job along je nang letter mate lason dodo mate di application ketok nangji thol dak sob along pon lapo business communication along abangke sob dak do lapo job apply ji pulote nane application pidamji pulote di sir aphan sitame mate belek job along mate sakuri kehangdunji pute dak si dak pensi charli pon longpo. Lasi laso amen abangke business communication pulo. So lale paklo kangteng abangke jo ingteng un-e, the un-e. So mo nangpaklang thubompo dak ko-an ta page ma do, ko-an ta contents ma do mo theklongpo laso arlo. So video abang skip kepi pen nanglangdun thornon. So abangke business communication pulo. So non nangkurang paklang thupo. Ko non ison abangke kopi kitab lo chini ma chinine, pamon ke, pamo abangke business communication pulo mati di, non abangke business law abang lo, abangke business law abang lo jo. Lake business along hedi kosonsonsi kam klem nangji ma mate business kosonsi pa-grow nangji ma, kosonsi angsong an palidun nangji ma pulote daksi longlappo business keklem atum an ke mane. Mo nang sitame klemji mate di kosonsi business along pen alap mate ale chepalong thekji ma sob dak dolaplo, koson pensi keklemsi lap kelong nang, koson pensi keklemsi lap mate loss ji ma pu hedi sob dak pen chinilappo, laso amen abangke business law. Kangteng abangke jo. Lo. Si Joi joi o-e, sung ta sung o-e, athe kecharli ke mane joi o pu ma jok ta pupe mati di si. Sung ta sung o-e, joi ta joi o-e, jongsi ning hangpet pen charli ingtung duk pulote nanglitum sitame matha nangne thekji. Yo, labang ke business lo. So dak abang ke business koson sonsi keklem pensi ale kelongji ma mate song an keledunji ma mate business keklem ansose pat lason inda ketheji aphan hedi dukan mukan bona ajat pune di, ladak pensi thek pon lapo, charli pon longpo, koson pensi angsong an keledunji ma, financial accounting pu akitap lo abang. Financial accounting pulo labang ke short form pen pulote FA pulo, financial accounting. Pi apotsi financial accounting lo dokoklo, dak abang ke financial accounting pulote di, hala first year along kecharli atum ta dolo mati di, accounting pu di, labang ke dak abang ke financial accounting pu. Financial accounting abang ke lake non son aning khang do do mati di, madu sitame je bank along kam klemdunji, thom nani company along kam klemdunji pulote di, dak pensi chini lapo kosonsi profit ji ma kosonsi loss ji ma di dak do lapo je non son ajat sitame installment ke-en do pulote di dak pensi kosonsi hisap kitap sob long lapo dak pensi installment la-an lo mate interest ko-an ma kipi, cash price ko-an ma kipi, lahai sob chini lapo je non son nang namlo, ison bak pusi mu sitame la-an namlo pulote, anke installment pulote aso pa ongchet titi mati di, so dak pen chini lapo installment je cash ke la-an mate installment ke-en apotsi la-an mate la-an si nang-enlo interest lahai sob chini lapo, laso kitap along abang ke financial accounting pulo jo. Theu ma the the. So, aphrangsi pen pachini laplo nanglitum aphan. So, mo namdamji pusitame financial accounting pulo laso amen abang ke, dak abang ke sob hisap kitap angse lo mane jo profit, loss, mate koson sonsi loss ma, mate kosonsi profit kelong ma sob chini lapo, hisap kitap long lapo, laso a-book alongsi do laplo, lahai abang ke arlo si do laplo, non abang nangpaklang klelo. So, laso amen abang ke financial accounting pulo. So, anke non pakan dolang chini ma chinine, lapen ke anta lo kedam ke, pakan lo kedam tang ke pakthom lo. So, anke dothulang nangpaklang dopo de. Tan tanan, pi kitap lo non kevangji ke. Jijijing. Labang ke investing stock market pulo abang ke. Investing stock market mane di, market mane chinilo bodi nanglitum sitame madu sa chinilo, market pulote bojar along hedi koson sonsi invest ma, koson sonsi stock lahai dolo mane, stock mane ha bonds lahai, share lahai di stock mane daksi ke stock ma, mate ko-an daksi invest di me ma, lahai lo mane jo investing pen koson kodaksi kelap dunji ma, kodaksi profit kelong ma, kodaksi loss ji ma pen di sob dak do laplo. Dak abang ke non abang ke akitap ke la thek kali de anta angteng chelang, labang ke ini model si nangpaklang dolo. Ta amen abang ke mo namdamji pusitame books jongsi namdamji pulote investing stock market pulo amen abang ke. So non abang ke amen aphan nangpaklang cholon, labang ke model nelong kedo abang ke. So labang ke investing stock market pulo. So kitap amen ke. So labang ke yo bihek di, labang ke model binong ma di bihek lo. So laso amen abang ke financial stock market pulo. So dolang ma ave chini ma chinine. So guys, avelo, pakpli avelo, sob pen ke pakpli avelo, lasi nanglitum ta phere nangne. So madu ta phere nangne jo, pakpli avet akitap ke do-e. So chethan chethan tame je laso stream along ke pakpli avet, commerce stream along ke di only four avet jo, four books avet. So non neta nangthan ponbompo, angsong dunbom nangthan ponbompo. Si non la first sem along abang ke only four subject avet jo. Kopi pilo kedo ke, communication, business communication, business law, financial accounting, financial stock market. So lahelo kejutsi lo financial stock market. Kadokave pen pakpli. So kangteng abang ko thekthek lo, chini ma chinine. Anke mo video, mo laso channel jongsi subscribe kelang pulote subscribe det non, mo sitame ansose nangpaklang ponpo je kopi pi tong account, kopi pi content tong kedo ma, kopi pi content tong kedo ma mo nangpaklang pon thupo. Anke jongsi nanglitum je exam athut pusitame je question ta koson tong kevang pone, koson a-design ne question paper ta ason dodo mati di kematha si. So video abang subscribe non ke la question paper sitame mo next video along paklang ponpo. So let's go guys. So guys, non abang ke total kitap abang paklang mo, sob pen total kitap lo jo. Kothek lo kangteng ke video. Ek means one, two, three, and four. Only for books vet jo, commerce stream jongsi nanglitum charliji pute kangteng ta la-an vetlo jo, kethe ta la-an vetlo, so la four books an vetlo. So labang ke jo, labang ke financial stock market lo, labang ke financial accounting lo, labang ke business law lo, labang ke business communication. So la four books an vetlo jo, jongsi commerce stream jongsi charli pulote nanglitum. So pini avideo abang ke pu-an le ington-ik kong ang. So mo next video along le chetongsi sinang, jongsi nanglitum interest pulote laso channel abang subscribe detnon, lapen mo sitame question paper sitame nangpaklang ponpo, ansose nangliphan advance nangpachiniji aphan hedi. So la pakpli henlo dak commerce stream jongsi charliji pulote. So pini avideo an ke pu-an le ington kong ang. Bye bye. Methak me kadokave ta.